Ndifuna laa ntombi. Ndifuna laa ntombi enza ukuthi ndiyimise ndicele ukuzazisa indinike lo thuba ndizazise. Ingoneli kukuva igama nefani ifune iziduko nomnombo ndizibize zibe zibini zibe zithathu ithi akonelanga mandityetyedule hleze kuthi kanti siyazalana. Njengetholo mgquba kwiintlanti zikaMnguni ndizithuthe kuvokotheke nimbone ngonqwala engqina esithe waza amathile gxabe amangxoya ngawaphesheya kwenciba eqawukeni nasenyandeni ubhala yinkosi emampontweni. Naye azazise. Hayi ke mna ke bhuti ndikubani kabani ndizalwa ngubani ubani owazalwa ubani. Ndingumamthile umamthilethile wasekuthile kusithili sasekuthile phantsi kwenkosi umthile sikhahlele. Mthile inkonyana yohlanga. Emva kokozana de kwachithwa nexeshana isigaba esilandelayo esilinyathelo sendoda ethathekile kokucela uthando. Ndifuna laa ntombi enza kuthi xa ndiyikhethisa phakathi kwecephe elitsha nelidala gxade xa ndiyibuza ukuba yakwalela ntoni emva kwendlu ekhaya. Ithini zange ndikwale mna. Suke indibuze ngesakhono sokuqinga onoxhaka ndibacuphe, indibuze kwangesakhono sokwakha izalingi izaphetha namatolo okuchana iinyamakazi ziqelele ngelithi andifuni indoda eza kundilambisa, indoda iyohluleka ukuhlebela ikhwelo eligxotha iinyamakazi entsimini. Ndithi ntombazana kum utsho endodeni. Mna ndakhulela elalini yabhadla ncima amasele nanonkala thina sasabelana ngemilenze yencede nonogqaza sondela simanyane sithandane unaphakade kodwa ndicela ndizilenye uzube namhla ngemfazwe xa silwela ihlabathi lethu izwe lethu ukulifumana kwethu siza kuzakhela iDubai yethu apha eAfrika. Ndifuna wena ndifuna ntombi engenawo amandla okuphakamisa ibhotile yobhelomsele lenqamla nje kube kanye ngelokudlulisa isiko nakubekele ityala besintu nditsho umqombothi ingafinceleli ingotsheli ingahambi yeyatheka ifikeleleka nakomahlala apha ekuhlaleni batsho ngazelinye besithi bayayazi ongayaziyo makahambe ezivela kontokhonto phela iqogobhe legabagobho ngotshungabo phela ingcaso ngomphucutye walahlo. Nditsho laa ntombi ingasoze ibe nazo iingcinga zokubona zobe sinamhlanga ingxaki mhlangambandezelo lo asathembele mdalini asikhwebule kwizihlobo ezingendawo ezakumrhuqile emaweni emva kokubakhale ngomthamadolo barhoxetyeni abarhoxetyeni. Nditsho laa ntombi izohlala phantsi ifunde iincwadi zembali nezokholela embili ukuze ikhululeke engqondweni iphile impilo yabantu abamnyama ngendlela yabo yokuphila. Mazifunde iincwadi zeziganeko zamhlamnene ukuze sikubhadlele ukulahlekiswa ngokungenalusini ngamaxhalanga eza enyolukele ubutyebi olumhlaba. Ndifuna wena ntombazana.